Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kita di KNCA Channel. Kali ini kita akan sharing belajar bahasa Madura. Di bagian keempat ini kita akan belajar nama-nama hewan di dalam bahasa Madura. Sebelum kita mulai, jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen. Jika ada pertanyaan, masukan, atau kritik bisa ditulis di kolom komentar. Terima kasih. Ayam, ajâm, ajâm. Buaya, bhâjâ, bhâjâ. Sapi, sapè, sapè. Kambing, embe', embe'. Kucing, kocèng, kocèng. Nyamuk, rengngè', rengngè'. Jangkrik, ghânta', ghânta'. Semut, bilis, bilis. Biawak, bârâkay, bârâkay. Lebbang, nyèrowan, nyèrowan. Kata', kata', kata'. Kèong, cungcung, cungcung. Laron, jhâjhâlâng, jhâjhâlâng. Gajah, ghâjâ, ghâjâ. Cicak, cekcek, cekcek. Bunglon, kamondhuran, kamondhuran. Kupu-kupu, kapper, kapper. Belalang, bâlâng, bâlâng. Angsa, bhânyak, bhânyak. Kuda, jhârân, jhârân. Semut rangrang, kalèng, kalèng. Kelelawar, bât-buru, bât-buru. Kecoa, ngèrèngè, ngèrèngè. Capung, sèsèt, sèsèt. Anjing, patè', patè'. Babi, bâbi, bâbi. Banteng, bhenteng, bhenteng. Mentok, entok, entok. Burung, mano', mano'. Ikan, jhuko', jhuko'. Cacing, cacèng, cacèng. Cicak, cekcek, cekcek. Itik, ètèk, ètèk. Harimau, macan, macan. Kadal, kaddhâl, kaddhâl. Kaki seribu. Rèng-birèng. Rèng-birèng. Kelabang. Lang mangghâ. Lang mangghâ. Kalajengking. Kala. Kala. Kerbau. Kerbuy. Kerbuy. Kumbang. Kombhâng. Kombhâng. Kutu. Koto. Koto. Tikus. Tèkos. Tèkos. Lalat. Lala'. Lala'. Laba-laba. Bâlâbbhâ. Bâlâbbhâ. Tupai. Ebbhu'. Ebbhu'. Ular. Olar. Olar. Tokè'. Tekkè'. Tekkè'. Ulat. Ola'. Ola'. Mator sakalangkong, mator sapora sè rajâèpon dâ' sadhâjâèpon para ghuru sè la lopota pangocabhân sareng tolèsan. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan komen. Terima kasih.